Nyob zoo, ntawm no kuv yog niam Ntxoov Vwj Tsab. Kuv yuav los nyeem Vajtswv txoj lus txhawb peb sawv daws lub zog. Lub ntsiab ntawm no hais tias, yog thaum Vajtswv pab peb lawm, peb yuav tsum ua tim khawv qhia lwm leej lwm tus txog Vajtswv txoj kev hlub uas nws cawm peb lawm. Ua ntej ntawm no yuav nyeem Vajtswv txoj lus, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv peb leej txiv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus uas koj tsaug koj txoj kev hlub tseem pub hnub no koj tus me nyuam wb los nyob ntawm koj lub xub ntiag ntawm no tseem muaj sij hawm los nyob ntawm no mloog koj txoj lus, es koj tej lus ntawm no yuav txhawb peb sawv daws txoj kev ua neej nyob thiab peb txoj kev ntseeg koj, peb txawj cia siab rau koj uas koj twb pab peb lawm, kom peb txawj ua lub neej haum koj siab thiab peb txawj ua koj tsaug thaum uas koj twb pab peb lawm. Yog li ntawd muab tus me nyuam los nyob ntawm koj lub xub ntiag ntawm no tsaws tso rau ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus taij thov, Amees. Kuv caw koj wb los nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau Lukas tshooj 8, nqe 38 mus txog 39. Tus txiv neej uas Yexus twb ntiab dab tawm lawm thov Yexus hais tias, thov cia kuv nrog koj mus thiab los paub? Tiam sis Yexus kom nws rov qab mus tsev. Yexus hais rau nws hais tias, koj cia li rov qab mus tsev, koj mus qhia tej uas Vajtswv twb pab koj lawm rau sawv daws mloog. Tus txiv neej ntawd rov qab mus tom nroog thiab qhia tej uas Yexus pab nws lawm rau sawv daws mloog. Raws li ob nqe peb nyeem los ntawm no, yog peb muaj sij hawm peb nyeem tas tas pem lub hauv paus los ces peb sawv daws yuav pom lub hauv paus los, tab sis peb sawv daws nyeem nyeem Vajtswv txoj lus peb yeej paub zaj no ntawm tus txiv neej ntawd nws raug dab coob coob tug nyob rau hauv nws, nws txom nyem kawg nkaus li. Dab muab nws yuam coj mus nyob tom roob toj ntxas, nws tsis txawj noj tsis txawj hnav, nws nyob tom txom nyem kawg nkaus li. Es Tswv Yexus mus ze thaj chaw ntawd, es dab paub hais tias tus Tswv tuaj lawm ces nws thiaj li los txhos caug ntua ntawm Tswv Yexus ko taw, es kom tsis txhob tsim txom nws. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj ntiab cov dab ntawd tawm, cov thiaj li tawm ntawm tus txiv neej ntawd mus. Es tus txiv neej ntawd dim cov dab ntawd, nws dim cov dab ntawd, tus txiv neej txom nyem kawg nkaus, nws thiaj li thov Yexus hais tias kom cia nws nrog Yexus mus. Tiam sis Yexus hais tias kom rov qab mus lawm tom zos, rov qab mus qhia tej uas Yexus twb pab nws lawm rau sawv daws mloog. Qhov ntawd yog qhov yuav tseem ceeb tshaj plaws li. Yog li ntawd peb pom tej yam uas Vajtswv twb pab peb thiab twb teb peb lawm, Vajtswv xav kom peb qhia tej uas Vajtswv twb cawm peb thiab pab peb lawm rau lwm leej lwm tug, es lwm tug hnov Vajtswv lub hwj chim thiab pom Vajtswv lub hwj chim lawv yuav los cuag Vajtswv. Es qhov ntawd yog ib qho mus qhia txoj xov zoo rau lwm leej lwm tug, es kom lwm tug hnov txog Tswv Yexus txoj kev hlub, hnov txog Vajtswv lub hwj chim txoj kev hlub. Qhov no yog ib qho uas peb cov ntseeg peb pheej hais lus pov thawj. Peb hais tias lus pov thawj ces lus pov thawj tim khawv txog tej uas Vajtswv twb cawm peb lawm xwb, es tej no peb thiaj li pheej hais tsis tseg li os. Ntawm no rov mus nyeem rau Lukas tshooj 5, nqe 20 thiab 24 txog 26. Thaum Yexus pom lawv muaj kev ntseeg npaum li ntawd, Yexus hais rau tus txiv neej ntawd hais tias, Leej phooj ywg, koj twb dim koj lub txim lawm. Kuv yuav ua rau nej paub tseeb hais tias, Neeg Leej Tub yog tus muaj hwj chim hauv ntiaj teb no zam tau neeg lub txim. Yexus hais rau tus tuag tes tuag taw ntawd hais tias, Kuv hais rau koj hais tias, koj cia li sawv tsees, nqa koj daim pam puas rov qab mus tsev. Tam sim ntawd nws sawv tsees tab meeg sawv daws, nws nqa hlo nws daim pam puas, nws ua Vajtswv tsaug tsis tseg rov mus tsev. Cov neeg ntawd xav tsis thoob li thiab lawv ua Vajtswv tsaug. Lawv ntshai kawg, lawv sib tham hais tias, Ua cas hnub no peb yuav pom tej no txawv ua luaj li? Yog li ntawd, wb twb nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau lub ntsiab lus ntawm no. Nws muaj ntau ntau yam tab sis mas peb los tham txog qhov hais tias tus neeg uas Vajtswv pab lawm, Vajtswv cawm nws lawm es nws txawj ua Vajtswv tsaug li cas xwb. Ces tus txiv neej ntawm no yog ib tug nws muaj txim. Nyob rau tus thawj nqe, nyob rau nqe 20 nws hais tias, Yexus tias kom nws mus, nws txhob ua txhaum ntxiv lawm yom, nws twb dim nws lub txim lawm. Yog li ntawd thaum Yexus hais li ntawd rau nws, es Yexus kom nws sawv tsees nqa nws daim pam rov qab mus tsev, mas nws zoo siab kawg nkaus. Ib tug neeg uas nws tuag tes tuag taw tag es nws ua tsis tau dab tsi li lawm, mas nws nyuaj siab npaum li cas, nws yeej tsis paub hais tias nws yuav rov qab muaj lub neej zoo li hnub no. Es Vajtswv kho nws, es Vajtswv zam txim rau nws, es Vajtswv txoj lus ntawm no mas nws tsis muaj chaw yuav hais txhua txhua lo lus na. Ces nws hais li ntawm no ces pom hais tias nws lees nws tej kev txhaum rau Tswv Yexus, Tswv Yexus zam rau nws lawm, es Yexus kho nws tej mob zoo lawm, es Yexus kom nws rov qab mus, nws twb dim nws lub txim lawm. Ces nws zoo siab npaum li cas, nws sawv tsees tab meeg sawv daws, nqa hlo nws daim pam, nws ua Vajtswv tsaug tsis tseg mus tsev lawm. Es qhov ntawd nws tsis txaj muag ua Vajtswv tsaug, es nws tab meeg ua Vajtswv tsaug tsis tseg. Qhov no yog ib qho uas qhia rau peb kom peb txawj ua Vajtswv tsaug thaum nws pab peb lawm. Qhov puag ta peb nyeem nyob rau Lukas tshooj 8 nqe 38 tod na, nws hais tias kom Tswv Yexus hais tias kom nws rov qab mus tsev, es mus qhia tej uas Vajtswv twb pab nws lawm, tej uas Yexus twb pab nws lawm rau lwm leej lwm tug. Qhov no los nws tias kom nws sawv tsees nws nqa nws daim pam rov mus tsev, nws ua Vajtswv tsaug tsis tseg. Yog li ntawd thaum Vajtswv pab peb thiab cawm peb lawm, kom peb txawj ua Vajtswv tsaug tsis tseg. Peb tsis txaj muag mus ua tsaug tom Vajtswv lub tuam tsev los tau, tsis muaj mus tom tuam tsev los koj niaj hnub ua Vajtswv tsaug los tau. Vajtswv yeej xav kom peb qhia Vajtswv txoj xov zoo mus rau lwm leej lwm tug, es lwm tus los cuag Vajtswv, tus uas lawv tsis tau hnov thiab lawv tsis tau paub, kom lawv pom Vajtswv lub hwj chim es lawv los cuag Vajtswv. Vajtswv hlub peb txhua leej txhua tug, es thaum peb tau kev pab tau kev cawm dim lawm, peb yuav tau mus qhia peb zaj lus tim khawv uas Vajtswv pab peb rau lwm leej lwm tug. Lub sij hawm no peb tsis muaj tshawj mus lauj, los yog hais tias peb txaj muag qhia rau tej tib neeg, hais rau saum huab cua li no, es thoob plaws lub ntiaj teb hnov, es cov tib neeg uas Vajtswv hu lawm tuaj mloog. Vajtswv yuav hu tus uas Vajtswv xaiv lawm tuaj mloog, kom lawv paub hais tias Vajtswv yog tus muaj hwj chim, es lawv yuav los cuag Vajtswv. Yog li ntawd, kuv thiaj li niaj hnub hais kuv tej lus tim khawv thiab cov ntseeg coob coob tug thiaj li tuaj hais lawv tej lus tim khawv uas Vajtswv pab lawv lawm rau saum huab cua no. Kuv coj koj wb rov qab los nyeem Vajtswv txoj lus ib qho nyob rau Nkauj Qhua Vajtswv los yog Ntawv Nkauj, nyob rau tshooj 71, nqe 14 mus txog 16. Kuv yuav niaj hnub cia siab rau koj. Kuv yuav qhuas koj mus tsis tso tseg li. Kuv yuav qhuas koj heev dua qhov qub ntxiv. Kuv yuav qhia rau luag paub txog koj lub siab dawb siab zoo. Kuv yuav hais txog koj txoj kev cawm neeg dim tas hnub tas hmo. Txawm yog kuv paub tsis txhua los kuv tseem yuav qhia quj qees. Tus Tswv uas yog Vajtswv, kuv yuav qhuas koj lub hwj chim. Kuv yuav qhia rau luag paub txog koj lub siab dawb siab zoo. Kuv yuav qhia hais txog koj tib leeg xwb. Lub sij hawm no peb nyeem Vajtswv txoj lus tag los ntawm no, peb twb pom hais tias Vajtswv yog tus zoo npaum li cas, nws hlub peb npaum li cas. Thaum nws pab peb lawm, nws cawm peb lawm, peb yuav qhuas nws thiab peb yuav hwm nws tib leeg xwb, yeej tsim nyog qhuas thiab tsim nyog hwm, rau qhov txhua yam uas peb muaj hnub no twb yog Vajtswv coj peb thiab cawm peb thiab tuav peb tes los txog rau ntawm no xwb. Vajtswv txoj lus no hais tias, txawm yog peb tsis txawj li tej xib hwb txawj txawj los txawj li hnub no peb txawj uas peb pom Vajtswv cawm peb, peb yeej yuav tsum niaj hnub qhia tej uas Vajtswv cawm peb lawm rau lwm tug no na. Nyob rau ntawm no Vaj ntxwv Daviv hais, kuv yuav qhuas txog koj tib leeg xwb no, qhuas txog Vajtswv tib leeg xwb. Yog li ntawd Vajtswv pab peb cawm peb lawm, peb qhuas txog Vajtswv tes dej num uas nws ua nyob hauv peb lub neej, uas nws cawm peb, nws qhuas txog nws tib leeg xwb. Nws yog tus coj peb txoj hau kev nruab hnub hmo ntuj. Nyob rau ntawm nqe 15 na, nws hais tias, kuv qhia koj lub siab dawb siab zoo rau luag paub no. Kuv yuav niaj hnub qhia koj txoj kev cawm dim no. Yog li ntawd peb cov uas peb tuaj tham tham txog Vajtswv txoj kev hlub peb lawm rau saum huab cua no, los yog rau hauv tej tshawj, ces twb yog peb pom hais tias Vajtswv hlub peb li cas, es peb thiaj li tuaj tham tej uas lus tim khawv uas Vajtswv pab peb lawm. Vajtswv xav kom peb qhia tej uas Vajtswv pab peb lawm rau lwm tus xwb. Peb tsis txawj qhia lwm tus zaj, tsis txawj qhia hauv Vajtswv phau ntawv los qhia zaj uas Vajtswv ua nyob hauv peb lub neej lawm xwb no na. Vajtswv phau ntawv muaj ntau ntau nqe kawg nkaus li qhia txog qhov uas thaum Vajtswv pab peb lawm peb yuav tsum ua tim khawv uas Vajtswv cawm peb rau lwm tug no na. Raws li peb twb nyeem ntau ntau nqe tag los lawm. Yog nej mloog tag rov qab mloog dua, los yog nej ho mus qhib nej phau ntawv es nej mam saib kiag nej pom nyob rau hauv phau ntawv nej thiaj paub hais tias yeej muaj tseeb li ntawd tiag no yom. Ces qhov ntawd yog ntau ntau kawg yeej yuav peb yuav hais tsis tag txhua txhua nqe rau hauv no, tab sis kuv tsuas yog muab qee nqe qee nqe coj los rau peb pom hnub no xwb. Es nej mloog tag rov qab mloog dua, Vajtswv txoj lus yeej muaj tseeb tiag, nws pab peb thiab nws cawm peb lawm. Tswv zoo li Tswv Yexus, nws qhia rau tus uas nws pab es nws mus tau kev lawm na, tus uas nws tuag tes tuag taw puag ta xub nyeem na, nws thiaj tias, tus ntawd thov Yexus tias cia nws nrog Yexus mus. Yexus hais tias koj tsis txhob mus, koj rov qab mus qhia rau koj tej neeg yom, koj tej neeg, koj tsev neeg, koj tej txheeb tej ze tom nroog. Nws rov qab mas nws nqa hlo nws daim pam mus mas nws ua Vajtswv tsaug tsis tseg rov qab lawm mas nws mus rau qhov txhia qhov chaw nyob rau tom nroog qhia txog qhov uas Vajtswv cawm nws lawm na. Mas Vajtswv xav kom peb mus ua tim khawv li ntawd. Ces txhua qhov peb nyeem ntawm no yeej yog Vajtswv qhia kom peb txawj ua Vajtswv tsaug, txawj ua tim khawv qhia txog Vajtswv txoj kev zoo, txoj kev hlub tib neeg, txoj kev cawm tib neeg, es kom sawv daws los cuag Vajtswv, es Vajtswv ua zaj ua ntxeev coj peb sawv daws rov qab los cuag Vajtswv, es Vajtswv yog tus tsim peb, nws hlub peb npaum li cas nws thiaj li tsis xav kom peb poob rau txoj kev puam tsuaj, txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv uas tsis muaj tus Tswv cawm na. Ces Vajtswv tib leeg xwb, nws peb nyeem nyeem ntawm no nws thiaj tias, kuv yuav qhuas koj tib leeg xwb no, yuav qhuas koj tib leeg xwb, kuv yuav niaj hnub qhuas koj tsis tso tseg li na. Mas peb yeej tsim nyog peb qhuas Vajtswv li ntawd tiag tiag li. Es kuv muab coj los nyeem rau peb, nws cov lus no ces yeej yog hais meej meej kawg nkaus li xwb es peb mloog tag rov mloog dua, nej cov tsis paub ntawv los nej mloog tag mloog dua nej yuav cim tau thiab. Cov nej paub ntawv nej ho muaj phau ntawv los nej mus qhib es nej nyeem thiab, ces nej yuav pom ntau yam nyob rau hauv no, tseem yuav ntau tshaj qhov kuv nyeem rau hauv no. Es yuav txhawb rau nej sawv daws txoj kev ntseeg, yuav txhawb rau nej sawv daws ruaj siab rau Vajtswv. Thaum Vajtswv pab nej lawm nej pom hais tias Vajtswv xav kom nej tsis txawj hais ntau los hais ua Vajtswv tsaug thiab hais los puav rau yus tej neeg txheeb ze thaum uas muaj sij hawm zoo hais. Ces nej hais tias Vajtswv hlub kuv kawg nkaus li, es Vajtswv cawm kuv li no, es Vajtswv yog tus muaj lub siab dawb siab zoo, nws yog tus Tswv, es kuv thiaj li niaj hnub ua Vajtswv tsaug uas kuv muaj hnub no twb yog muaj Vajtswv xwb, es Vajtswv thiaj tseem cawm kuv muaj txoj sia los txog hnub no. Koj hais tsawg tsawg xwb los Vajtswv mam ua hauj lwm rau tod ntau ntau na, rau tus neeg no ntawd Vajtswv yuav hu leej twg peb tsis paub, Vajtswv yuav xaiv leej twg los mloog peb tsis paub. Tab sis txhua lub sij hawm muaj sij hawm zoo hais ces yus hais, tsis yog yus yuav txog twg hais txog twg, tsis yog li ntawd. Tab sis thaum muaj ib tug neeg twg nws muaj kev nyuaj siab, nws muaj mob muaj nkeeg zoo li yus na, yus twb raug raug los lawm ces yus pom, ces yus txhawb nws lub zog, es yus qhia me me tias yus twb zoo li thiab es Vajtswv cawm yus. Hais me me li ntawd xwb Vajtswv mam ua hauj lwm lawm tod. Es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias zaj hnub no peb kawm ua ke, kuv nyeem Vajtswv txoj lus ntawm no txhawb peb sawv daws, cov uas peb twb paub Vajtswv lawm, cov uas peb twb niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus, peb twb niaj hnub mloog Vajtswv tej lus qhuab qhia peb twb paub lawm los haj yam zoo rau nej. Ho cov ho tsis tau nyeem los nej mus nyeem Vajtswv txoj lus, cov nej tsis txawj nyeem los mloog Vajtswv txoj lus, mloog tej li peb nyeem nyeem no ntau ntau tug xib hwb qhia rau saum, ntau ntau tug tib neeg nyeem Vajtswv phau ntawv rau saum YouTube no, es yuav txhawb rau nej sawv daws thiab, es nej yuav pom hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas rau peb sawv daws lub neej. Ho tus ho tsis tau paub Vajtswv, tsis tau muaj Vajtswv phau ntawv nyeem los nej tuaj mloog ntawm no, mloog tag mloog dua, nej ho mus nrhiav cov ntseeg, thov lawv muab Vajtswv phau ntawv rau nej coj mus nyeem. Qhov ntawd yuav txhawb nej thiab nej yuav pom ntau tshaj li uas tej peb nyeem saum no, rau qhov peb nyeem mas peb nyeem tsis tag ib phau ntawv coj los ua ib zaug no na. Ces koj muaj phau ntawv nyob ntawm koj txhais tes lawm, koj nyeem mas koj yuav pom ntau tshaj li qhov koj mus mloog thiab, es yuav zoo rau koj. Es thov Vajtswv txhawb koj tus uas tab tom los mloog ntawm no kom Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Thaum xaus no kuv thov Vajtswv txhawb koj lub zog thiab. Ib pliag tag ntawm no kuv mam li hu ib txoj nkauj los txhawb zaj uas hnub no peb kawm ua ke no. Vajtswv peb leej txiv tus zoo kawg nkaus, ua koj tsaug, ua koj tsaug rau koj tus me nyuam uas wb los nyeem koj txoj lus ntawm no. Zoo kawg nkaus li, koj yeej los pab los cawm peb neeg ntiaj teb txhua tus ua ntu zus. Vajtswv, peb suav tsis tag koj txoj kev hlub peb, pab peb, cawm peb, tuav peb tes txhua hnub. Es ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, es koj tus me nyuam los mloog koj txoj lus ntawm no. Thov koj pab nws kom nws txawj to taub koj tej lus, es yuav txhawb tau nws txoj kev ntseeg, yuav txhawb tau nws, qhib tau nws lub siab, txawj qhuas koj, thiab nws yuav txawj qhuas tej uas koj cawm nws lawm, pab nws lawm rau lwm leej lwm tug, es kom lwm tug tau hnov koj txoj kev hlub, tau hnov koj txoj kev cawm dim. Yog li ntawd thiaj muab tus me nyuam ntawm no tso rau ntawm tus Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus taij thov, Amees. Txoj nkauj ntawm no lub npe hais tias Kuv lub txim Yexus them tag. Kuv lub txim Yexus them tag, kuv thiaj ua neej luag ntxhi. Nim no kuv ntseeg Tswv Yexus, kuv thiaj tau txoj sia ib txhis. Tswv Yexus zam kuv tej kev txhaum kev txhaum, nws muab nws cov ntshav ntxuav kuv lub txim kom dawb kom huv. Tswv Yexus txhawb kuv lub zog, kuv lub zog yeej me me. Nws pheej hais rau kuv tsis tseg, kuv thiaj paub ceev faj kev phem. Tswv Yexus zam kuv tej kev txhaum kev txhaum, nws muab nws cov ntshav ntxuav kuv lub txim kom dawb kom huv. Nws txi kuv ua nws hauj lwm, nws yeej tuav rawv kuv tes. Nws kom kuv tshaj txoj moo zoo, qhia kom neeg tso dag pov tseg. Tswv Yexus zam kuv tej kev txhaum kev txhaum, nws muab nws cov ntshav ntxuav kuv lub txim kom dawb kom huv. Muaj ib hnub Yexus yuav los, nws yuav tos cov ntseeg mus nrog nws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Kuv yuav ya nrog Yexus mus. Tswv Yexus zam kuv tej kev txhaum kev txhaum, nws muab nws cov ntshav ntxuav kuv lub txim kom dawb kom huv. Los xaus li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus os. Ua tsaug.